Asi ni roha ma di hamu dohot dame na sian Debata Amanta dohot sian Tuhan Jesus Kristus, Tuhanta i. Amen. Angka dongan na hinaholongan, hata ni Debata renungan harian di hita nuaeng, laho menyemangati, laho patubuhon semangat na imbaru, pangkirimon na imbaru tu Tuhan i, di na laho mangula ulaonta ganup ari, mamungka manogot sahat tu botari annon. Antong baen ma hata ni Debata na gabe hagogoonmu, semangatmu, asa tung lam ringgas hita mangula ulaonta jala gok pasupasu dibaen Tuhan. Gabe na niula, sinur angka pahanpahanan, naek di angka jabatan, nang songon i sukses di angka na mangkirim kesuksesan. Hata ni Debata ma di Pangungkapon 19 ayat 5 songon on didok hata ni Debata, tangihon hamu ma. Jadi ruar ma sada soara sian habangsa i na mandok: Puji hamu ma Debatanta, hamu saluhut naposona, na mangkabiari Ibana, angka na metmet nang angka na balga. Disi do sahatna. Puji ma Sipalua ho. Pujionmu do na paluahon ho. Na paluahon sian hagogotan, na paluahon sian parmaraan, na paluahon sian parungkilon, na paluahon sian sahit gabe malum, na paluahon ho sian habot ni roha tu las ni roha. Ise ma i sipujion i? Jesus Kristus Tuhanta i, i do Sipalua na singkop. Sipata sai mangapian do sahalak ama di ngoluna mangida ngolu ni angka donganna. Mangapian. Boasa? Sai didok, boasa ndang duma, boasa ndang singkop, boasa ndang dumenggan ngolungku songon halak, songon amaan, songon halak an, songon keluarga ni halak an, songon parkarejoan ni halak an. Boasa nunga mamora ibana? Bagak-bagak, jalo malo-malo muse gelleng nga. Nga na mamora. Bagak-bagak muse dibereng ibana gellengna, gelleng ni halak an. Malo-malo muse dibereng angka gellengna. Hape ia ibana nunga pogos. Angka ianakhonna pe hurang malona, hurang ulina didok rohana. So boi muse aturon gellengna i, gelleng ni amanta i. Mangapian ma antong. Jadi baen na hudok nangkin, olo do mangapian iba, olo do mangapian iba mangida kesuksesan ni sahalak ama na asing. Molo sai na i pe na tudos-tudos tu iba. Alai di sada tingki diida ibana ma gok angka na mora hape na holsoan. Gok angka na marpangkat holsoan. Gok angka na sukses di angka karir, jabatan, parkarejoan, holsoan dibereng ibana. Sampe pola do ndang boi modom. Ndang boi mangallang siallangon. Alani memang, alani parsahiton ma i, alani pingkiran ma i, alani sitaononna ma i, alani roncok ni ulaonna ma i. Hape ibana dibereng sada ama on do nangkin na pogos on, dibereng ibana dirina, hape au boi do mangallang angka ragam ni sipanganon na so pola maralo tu hahipason. Laos mangihut do muse diida ibana, godang do hape na dumangol ngoluna sian ngolungkon, ninna ibana. Ba nangkiningan boi didokkonon kecemburuan dibereng ibana rupani angka ama ni halak an, angka na sukses, angka na mora, malo-malo boru angka gellengna, uli-uli, ganteng-ganteng. Hape ro ma ibana rupani nga na pogos rupani, anakkonna pe hurang malona, hurang ulina. Alai ibereng ibana muse di sada sisi na asing muse, ba ibereng ibana ma, ba adong do hape tong. Marsak do hape angka na mora nangkin na binerengna i, ala memang dibereng ibana marungkil do tong. Holsoan do. Ndang boi modom, ndang boi mangallang angka siallangon. Alani hahipason na maralo tu sipanganon. Gabe disolsoli ibana do dirina. Ndang tutu Debata hape na perduli tu au, ninna ibana. Ndang tutu hape na so perduli Debata tu au. Perduli. Perduli do hape, ninna ibana. Ibereng ibana muse tong ala adong donganna na pogos sian ibana, na porsuk sian ibana. Na tung hansit sitaononna, humansit sian na tinaonna i, adong muse tong donganna na pogos sian ibana nangkin. Hape ibana nang pe pogos, boi dope bebas mangallang siallangon, renge-renge, renges-renges modom. Hape adong donganna tong muse nang na pogos sian ibana, ndang boi renges-renges modom. Taramba di angka sipanganon. Gabe disolsoli ibana ma dirina mandok, ba peduli do hape Tuhan tu au. Ba asi do hape roha ni Tuhan tu au. Ndang hape ditinggalhon, ditadingkon Debata au. Ndang hape ditadingkon Tuhanki, Tuhan Jesus Kristus, Tuhanki au. Angka dongan na hinaholongan. Disi do kadang ngolu on, sai mangapian do ngolu on, ala memang sai tapatudos-tudos, sai talului rupani, ise do na jumago, ise do na tumabo di ngolu on. Hape molo binereng ngolunta on, terkadang hira na talu tu ngolu ni dongan, gabe mangapian iba na martuhan i. Gabe so pos roha, gabe mandele iba, gabe marsak iba. Hape adong dope hape na dumangol sian au. Boi marlas ni roha na dumangol i sian au. Molo rupani adong pangulaanku saotik, hape adong dope tong pangula ni dongan ummotik sian na huula i. Boi ma na marlas ni roha. Adong do hape dongan na so boi mangan tolu hali sadari, hape au boi do mangan tolu hali mangan sadari. Hape dongan na so boi mangan tolu hali sadari i mungkin dua hali, mungkin sahali. Alai boi marlas ni roha di tonga-tonga ni ngoluna. Alani i ma didok barita na uli on, renungan di manogot on, mangula ulaon i ingkon mangkilala do hape di pandonganion, di kepedulian Allah. Na perduli dope Debata di tonga-tonga ni ngolunta on. Ndang madabu tu pandelean. Menikmati apa yang kita kerjakan dan menikmati hasil dari pekerjaan. Ndada pola patudos-tudoson tu dongan. Ai adong be do hasusahanna be. Adong be do pingkiranna be. Adong be do persoalanna be na ingkon siadopanna. Nang pe mamora ibana adong persoalan na naeng siadopanna. Nang pe marpogos ibana tong adong do persoalan na naeng siadopanna. I do tutu. Tutu angka dongan, ingkon na gabe taluhononta do roha na mangapian mangida dongan. I do umbahen na hudok nangkiningan, puji ma Sipalua ho, ai dipalua Jesus Kristus do ngolum ganup ari, mulai manogot i mangula ulaonta hita. Dipalua Jesus Kristus ngolunta on, dilehon ulaon. Dilehon angka silas ni roha, hasabaphon jala halalashon. Puji na mangalehon i, i ma Jesus Kristus Tuhanta i. Puji ma Sipalua ho. Turpuk on manjouhon tu hita, asa tapadao do ngolunta on sian angka ragam ni na mangapian nangkin. Mangapian mangida nian, mangapian mangida halak an, halak on, mangapian mangida ulaon ni halak an na dumenggan, mangapian mangida, sude imana mangapian. Ndang dihilala imana ibana pe dipasupasu Tuhan do. Alai sai mangapian, lalap ma tingkina i, habis tingkina i holan na mangapian. Iri laho mandalani ariari ni ngoluna. Na di ho i ma ida. Halashon. Dung i dok mauliate. Jadi na di ho i ma ida. Unang pola lalap paidaida ni halak an. Na gabe muse boi patubuhon pangapianon. Na ida i, na di ho i ma ida. Halashon, dung i dok mauliate tu Sipalua ho, i ma Jesus Kristus Tuhanta i. Puji ma Tuhan i. Alai so boi rupani ngolu on longkang sian pangapianon i. Molo memang ndang dihalashon ibana angka denggan basa ni Debata. Ndang boi. Antong parpudi ma di turpuk on, holan angka na umboto mandok mauliate tu Tuhan i do na tuk mamuji dohot pasangaphon Sipalua i, na mangalehon angka haluaon i, i ma angka sibasabasa, angka bagabaga ni Debata. Angka i do na boi mamuji. Antong parsidohot ma ho disi, parsidohot nang au, asa rap mamuji hita tu Sipalua hita i ganup ari di tongatonga ni ngolunta on. Dipasupasu Tuhan Debata ma hamu saluhutna di tongatonga ni ngolumuna, ulaonmuna, ianakkonmuna. Amen.